merasakan keseruan tuh. Ada ayam. Apa itu sih? Ayam. Apa? Burung. Burung apa? Ini dikarenakan mereka akan menggunakan kemampuannya ini untuk Polos itu. Coba sana deketin lagi sama Mami. Pergi-pergi gitu deh. Ya, deketin yuk. Ini pengen balik lagi. Ini apa namanya? Mau ke teaternya ntar. Ya. Oh ini African Country. Bangau mahkota Afrika. Bangau ternyata yuk. Bangau Afrika. Mi, kemana burung? Ya namanya. Kita cari tahu dulu namanya yuk. Plan. Tuh. Oh itu. Merak ya? Harum Kita bawain kayak gini. mana? Kak Jeli ya? Ini coba harumin kayak gini. Iya. Kayak gini. Putih.
radiator? Ini di dalam. Ini di sini nih. Ada yang home? Banyak apa panggilan? Ada di dua deh. Yang paling luas satu. Ada yang mana? Ada ikan. Ada atau Coklat aja kasih dia. Ada. Krim apa ya? Vanilla. Ini es krim apa? Es krim coklat. Nah, es krimnya enak. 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 Nonton film teater apa? Teater burung. Yuk. Ambil kacanya, Sen. Oke. Ambil kacanya, Kak. Jangan ada gituin. Oke, oke, oke. Yuk. Sampai ketemu lagi di video selanjutnya. Dadah. Dadah.